Bab 4. Cinta, Kuasa, dan Kejatuhan. Nurul Aina berkawin pada usia 25 tahun. Suaminya, Hafiz, seorang pensyarah muda yang lembut tutur kata dan penyabar orangnya. Mereka bertemu dalam satu perjumpaan reunion university. Hafiz tertarik dengan keyakinan Aina, manakala Aina melihat Hafiz sebagai lelaki yang boleh dikawal dan ikut cakap. Setelah setahun kenal, mereka mengikat tali perkawinan dengan restu kedua belah pihak keluarga dan berlangsung dalam majelis perkawinan yang mewah karena bapak Aina seorang yang berpengaruh di dalam masyarakat. Awal perkawinan manis tapi terarah. Pada awalnya semuanya tampak berjalan dengan sempurna dan bahagia. Tapi sejak awal Aina telah menetapkan peraturan kerja rumah dan anak-anak. Suami yang perlu uruskan karena Aina lebih berjawatan tinggi di pejabat dan sentiasa pulang lewat ke rumah. Pasangan itu dikurniakan 2 orang anak. Hafiz hanya menurut. Dia pikir, tak mengapa, ini fase awal. Nanti dia akan berubah. Tapi Aina tidak berubah. Malah, dia semakin dominan. Kalau saya boleh uruskan 30 staf di pejabat, kenapa awak tak boleh uruskan 2 orang anak? Jadwal kerja saya lebih padat dari kerja awak. Jangan lambat jemput anak dari sekolah dan hantar ke kelas GAFA. Awal pagi saya dah hantar, kata Aina dengan nada mengarah seperti bos. Bully emosi dalam rumah tangga. Aina tidak menjerit, tapi kata-katanya tajam. Awak nih lelaki ketidak. Semua benda saya kena fikir. Kalau saya tak ada, rumah nih tak jalan. Awak cuma tahu duduk dan tunggu arahan. Saya kawin dengan pensyarah, tapi tak kaya-kaya. Mana kereta BMW yang awak janji nak belikan dulu? Sebagai suami dan pensyarah, Hafiz mulai hilang keyakinan. Dia tidak lagi menulis jurnal akademik untuk menambah pendapatan untuk unit keluarganya. Dia tidak lagi tersenyum seperti dulu. Anak-anak pula mula takut untuk bercakap dengan ibu mereka. Kejatuhan dan perceraian. Tahun ke-7 perkawinan, Hafiz diberhentikan kerja karena penstrukturan university. Dia pulang ke rumah dengan hati berat, berharap Aina akan menyokong. Tapi Aina hanya berkata, jadi sekarang saya kena tanggung semua. Saya tak kawin untuk bela lelaki menganggur. Kalau awak tak cari kerja lain dengan cepat, saya akan tuntut cerai. Bentuk gugutan yang sudah sebati dengan Nurul Aina sejak kecil. Beberapa minggu kemudian, Aina memfailkan perceraian. Di mahkamah, dia berkata, saya perlukan pasangan yang setara, bukan beban. Awak suami yang gagal. Hak penjagaan anak diperolehi Aina, namun dia menetapkan syarat kepada bekas suaminya dengan berkata, mereka tinggal di rumah saya, tetapi awak kena uruskan makan minum dan persekolahan mereka. Saya ada kerja ya, dan jadwal masa saya tidak sempat untuk buat semua itu. Bekas suaminya hanya menuruti syarat itu untuk mengelakkan pergaduhan panjang dengan bekas istrinya itu, Aina dan Cermin. Kini, Aina menjadi janda dan ibu tunggal yang berkerjaya. Setiap pagi dia bersiap dengan sempurna, memakai baju korporat, solekan tipis dan kasut tumit tinggi. Dari luar dia kelihatan sangat yakin dan seorang wanita yang berjaya berdikari tanpa lelaki. Tapi setiap malam, dia duduk di hadapan cermin, membersihkan wajah dengan perlahan, dan memandang wajahnya sendiri. Di sini memperlihatkan bagaimana Aina telah membawa corak bully ke dalam perkawinannya juga. Kali ini bukan dengan tangan, tetapi dengan kata-kata dan kawalan perbuatan. Ia juga menunjukkan bagaimana trauma yang tidak disedari boleh menghancurkan sesuatu perhubungan cinta, keluarga, dan harga diri orang lain. Bayang-bayang yang tidak pergi. Tahun-tahun berlalu. Nurul Aina kini berusia 48 tahun. Kejayanya masih ada, namun hidupnya sunyi. Anak-anak sudah dewasa dan melanjutkan pelajaran ke institusi pendidikan tinggi. Rumah besar yang dahulunya riuh dengan saudara mara yang bertandang kini hanya dipenuhi gemalangkahnya sendiri. Suatu malam, sebaik sahaja pulang dari pejabat, Aina melayari media sosial. Aina yang berasa runsing dengan keadaan di pejabat, mula menghendap media sosial bekas suaminya.
Dari situ dia mendapat tahu bahwa bekas suaminya sudah berkahwin baru. Istrinya seorang wanita sederhana dan tidak berkerjaya, namun wajahnya berseri dengan ketenangan. Mereka baru saja dikurniakan seorang bayi lelaki, Hafiz, yang dahulunya diberhentikan kerja sebagai pensyarah. Kini berjaya dalam bidang perniagaan. Rezekinya terbuka luas. Dia bahagia tanpa aku, dan kini dia sudah memandu kereta BMW seperti yang dicita-citakannya dulu. Kata-kata itu berulang dalam kepala Aina, menghantui setiap ruang pikirannya. Dia mulai sadar bahwa yang hilang bukan sekadar seorang suami, tetapi juga kawalan terhadap naratif hidupnya. Mengawal kehidupan baru bekas suami. Malam itu juga, sebelum tidur, Aina mulai menghantar message kepada Hafiz. Saya minta maaf atas semua dulu. Saya cuma penat. Saya tak pernah benci awak. Rumah tangga kita sebenarnya bahagia dulu, kata Aina untuk memancing bekas suaminya itu. Hafiz membalas dengan sopan, tetapi dingin. Tiada ruang dibuka, tiada pintu yang dibiarkan terbuka walau sedikit. Tidak berputus asa, Aina coba menggunakan anak-anaknya agar Hafiz merasa bersalah. Dia menyuruh anak sulungnya mengatur makan malam keluarga dan menjemput Hafiz tanpa istrinya di atas alasan anak-anak tidak menyukai istri barunya itu. Ketika Hafiz hadir, Aina mulai berbicara tentang kenangan lama, seolah-olah memberi isyarat halus bahwa mereka masih boleh bersatu semula. Setiap hari, dia menelepon bekas suaminya itu, tidak mengira siang atau malam, untuk bercerita tentang hari-harinya, tentang ibu bapa mereka yang semakin ujur, tentang kenangan lama yang manis yang tidak pernah padam. Dia sanggup menghabiskan masa selama 1 jam hanya untuk bersembang di telepon dengan bekas suaminya itu dengan niat untuk membuatkan istri baru Hafiz cemburu. Dia juga mulai meminta pertolongan Hafiz memperbaiki keretanya yang rusak, membayar bil pembaikian. Lantak dialah, suri rumah tu biawa hidup. Semua duit Hafiz tu hak aku dan anak-anak aku. Betina sundal tu tak layak. Aku wanita berkerjaya lebih baik daripada dia, kata Aina kepada seorang rakan baiknya apabila ditanya kenapa Aina kini menjadi penyondol. Dalam pikirannya, Hafiz masih suaminya, namun realitinya tetap sama. Hafiz tidak pernah meninggalkan istri barunya. Langkah gelap, ilmu hitam dan kepercayaan lama. Sebenarnya, syarikat tempat Aina bekerja mula mengalami penyusutan sejak beberapa tahun lepas. Ramai staf terpaksa diberhentikan, dan yang tinggal pula terpaksa dipotong gaji. Walaupun Aina masih bekerja, pendapatannya terjejas. Hutang bank semakin menekan. Gaya hidupnya tidak mampu disesuaikan. Dalam keputusasaan, Aina nekat. Dia mau Hafiz kembali, bukan sekadar karena cinta, tetapi karena kestabilan, karena kuasa yang pernah dia miliki terhadap seorang lelaki. Dia mahukan lelaki itu kembali kepadanya dan memenuhi semua kemauannya. Dia kemudian pergi berjumpa seorang wanita tua di pinggir bandar, dikenali sebagai Mak Bidan Moden. Saya cuma nak dia ingat saya. Saya tidak mahu dia bahagia tanpa saya, dan saya mahu dia bercerai dengan istrinya. Setelah Aina membayar sejumlah uang, wanita itu memberinya air dan ayat-ayat yang kononnya boleh membuka hati bekas suaminya terhadapnya dan memporak-perandakan rumah tangga baru Hafiz dengan istrinya. Aina menurut, walaupun hatinya sendiri tidak sepenuhnya percaya. Dia hanya mau satu perkara, yaitu rasa berkuasa semula. Sejak itu, dia mula mengamalkan ritual yang diberikan. Setiap hari ada sahaja helah yang dia lakukan untuk memecah belahkan Hafiz dan istri barunya. Namun Hafiz tetap tenang. Rumah tangganya tidak goyah walaupun diuji. Malah, dia semakin aktif dalam perniagaan dan komuniti. Dia sering dijemput memberi ceramah tentang kesehatan mental dan kekuatan keluarga, jiwa kacau dan kejatuhan fisikal. Semakin hari jiwa Aina semakin kacau apabila semua halahnya tidak memberikan hasil seperti yang dikehendakinya. Dia mula melihat makhluk-makhluk hitam dan menjadi seperti dirasuk hantu. Aina mula jatuh sakit, tubuhnya semakin lemah, tekanan darah tidak stabil, migrain menyerang hampir setiap minggu. Dokter berkata,
Puan perlu berehat. Tekanan emosi Puan sangat tinggi. Tetapi Aina tidak tahu bagaimana untuk berehat. Hidupnya selama ini dibina atas kawalan. Dan apabila kawalan itu hilang, jiwanya mulai retak. Dia berasa kosong, tidak tahu siapa dirinya tanpa kuasa itu. Dalam usahanya untuk mendapatkan semula perhatian dan simpati, Aina mulai merancang hela halus agar bekas suaminya, Hafiz, datang melawat dan menjaganya. Namun apabila dia menghubungi Hafiz, lelaki itu menjawab dengan tenang, "Maaf, anak saya demam. Saya perlu bawa dia ke klinik." Aina berasa terpukul. Baginya, itu satu penolakan. Dia kecewa karena Hafiz tidak meletakkannya sebagai keutamaan seperti suatu masa dahulu. Namun tanpa disedari, perasaannya itu mencerminkan satu sisi dirinya yang masih belum berubah. Tidak bertimbang rasa terhadap keperluan orang lain. Termasuk seorang bayi yang jelas lebih memerlukan perhatian dan penjagaan. "Sampai hati awak buat saya begini," kata Aina sambil menangis teresak-esak seperti bayi. Walaupun bekas suaminya itu tidak berbuat apa-apa kesalahan pun kepadanya, malah bekas suaminya itu melakukan perkara yang betul dengan membawa bayinya yang masih kecil ke klinik daripada menemani Aina yang masih boleh berjalan itu. Situasi ini memperlihatkan bahwa Aina masih terperangkap dalam keinginan untuk menjadi pusat dunia orang lain, tanpa menyadari bahwa kasih sayang tidak boleh dipaksa, dan keutamaan hidup seseorang tidak lagi berpusat padanya. Sejak itu setiap malam, dia akan menelepon sesiapa sahaja untuk meluahkan rasa hatinya dan jiwa kacaunya di atas katil besar yang kosong. Pikirannya mulai dipenuhi sakwa sangka dan menyalahkan orang lain. "Ini semua salah istri barunya. Mak Bidan beritahu aku bahwa betina sundal tuh dah lama guna-gunakan bekas suami aku. Hafiz sebenarnya tak boleh hidup tanpa aku. Aku cinta pertama Hafiz. Macam mana dia boleh lupakan aku?" Pikirannya mulai tidak sihat. Sakwa sangka tanpa bukti melarat menjadi fitnah toksik. Dan dari jiwa dan minda yang tidak sehat itu, tubuhnya turut rebah dan lemah. Aina kini bukan lagi wanita yang ditakuti, tetapi wanita yang hilang arah, terperangkap dalam bayang-bayang masa silam yang tidak mau melepaskannya. Bersambung ke episode yang akan datang.